Sumatusima rajumi hamu dirimuna, songon naung mate didosai, alai mangolu di bagasan debata, di bagasan Yesus Kristus. Olat nido sahatna, martua ma natu mangihon, hata ni debata, dohot nau peopsa. Amen. Maredehita. Pesta Paskah dunamonang Tuhan Yesus do pasuang Las ni roha damepe Las ni roha damepe Dongan golong mahatana na porsea di ibana dang tagamon magobe. Martang yang mahita gok lasni roha dohami di bagasan manugoton ali Tuhan di bata aladak ya masohot holong ni roham di bagasan ngulunami di patarida hokodoi sahat ditikion naung di pamunako ali Tuhan hamatean dohot naung di pataluho dosai gabedapotan hanguluan rodi saliling nililing na mahami atong di bagasan tikion upara dihami ma rohanami nang pikiran nami dinalaho marsaw rabdohoto marhite barita nauli parguguy hami marhite to dimi laho marguguy ho kami mangulahoni di bagasan ngulunami marhite guarnianakmu Yesus Kristus martangiang dohami tuho. Amen. Selamat Paskah madihita saluhutna amanginang lausongonima nang ruas ni huria na mengikuti live streaming di tongani bagasna di manugot ni Arion. Barita nauli nagabelas ni rohatta di manuguton di natapestahon haheheon ni Tuhata Yesus Kristus sian hamatean imana tersurat di 2 Korintus bidu 4 ayat 14 songonon ma hatana disi Allahu boto hami naung pahehehon Tuhan Yesusi pahehon ni ido nak kami rapon Yesusi jala pajongjongon na dohami rapok kamu di bahasa Indonesia didok karena kami tahu bahwa Ia yang telah membangkitkan Tuhan Yesus akan membangkitkan kami juga bersama-sama dengan Yesus dan Ia akan menghadapkan kami bersama-sama dengan kamu kepada dirinya. Ido sahatna. Huria nahina holongan di bagasan goarni Tuhata Yesus Kristus ari nabalgado ari parningotanon ala patar habalgaon ni debata marhite haheheon ni Tuhan Yesus. Hataridaan ni holong ni rohani debata do itu hita jolma. Aya pala naso tarpatupa jolma ido di patupa ibana jalatau hanguluan nakasonangata doi molo di patupa Tuhani. Dada di haporluhod debata
pangrupion ni jolma pahehehon Jesus. Tung hapataran ni huaso ni debatadoi naso hatudosani. Molo tapatu pape manugoton parningotan haheheon ni Tuhata Yesus Kristus, dada holan marningot namasai hita, alai laos di manugoton manang laos marningot do hita, na ditongat-tongat do Tuhani rodi obason. Nunga dilehon Tuhata Yesus jaminan marhite na madok, saina dong anakku do hamu horasi rasa roh ajal ni hasyanganon. Ima di Matius 20 walu ayat 20. Mangolu jala mangula do Tuhata di tonga-tongata manogoton nang tutiki naneng roh ngoluta di obason hataridaan na didongani debatado hita. Uria na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus, dua sian bahat na masa na patar di pardalanan ni ngulu taon ima haporsuhon dohot hamatean. Haporsuhon dohot hamatean, ido musuni jolma na mangulu apala na jumorbot. Moloboi say mulus manian pardalanan ni hita di bagasan ngulutan. Jala unang niyan adok kamaulon, jala unang niyan adong mara. Jala moloboy unang adong parro parasahiton, dohot daw siya tonga-tonga ni nguluta hamatean. Jala maragam do dalan ni jolma, laho menghindari siyan haporsuhon, dohot siyan hamateani. Alay nang pesongoni dang adong jolma na heya mangadupi haporsuhon dohot naso mangadupi hamatean. Jaladang adong na heya na berhasil mangelaki asa unang masa sahat di bagasan ngoluna. Dohonot tama dihamuna damang dainang sude jolma do mangadupi haporsuhon dohot hamatean. Alai bohado seseorangi menyikapi namasai di bagasan ngoluna. Manang marasing do jolma menyikapi ditiki masa haporsuhon dohot masa hamatean di bagasan ngoluni jolma. Molotajaha do manang tasimak do bonani surat 2 Korintuson, takas do boi jala atusata songo dia do dok-dok ni haporsuhon manang parsorion ni si Paulus nagabe apostel ibana. Jala do dok manang gudang do haporsuhon na masa dingolu ni apostel Paulus, jala manosak ibana masay gudang di tonga-tonga ni ngoluna. Ido ubahed di do apostel Paulus do di 2 Korintus sada ayat 8, tung sora si tutu hami lobi siyan na tartaon pola saib dorohanami di ngolunami. Padohan ni si Paulusi maggubarhon luar biasa do anggo si taonon ni ibana. Molo secara hajol maon dang tarbain mangulu jala margogobe ibana mangulahon akka ulaon na. Alai dang ganggu rohani si Paulus dituhani. Nang pe marsitaonon jala di palelelele ibana ala ni barita nauli, dang mabiya ribana makatidakon dohot makatahon Jesus nang pe diboto ibana pangalileo do pakorhon ni panidangyon nay di bagasan pakobasyon na. Jala dihatidakon si Paulus do pabuwa nasa di pausungusungi bana do si taonon dohot hamatean ni Jesus. Di pausungusungi bana si taonon dohot hamamate ni Jesus, ala ikon taonon na do si taonon doho hamatean ala ni panidangyon na. Alay nang pemarsi taonon ibana
ala ni Jesus dang masohot ibana makatidakoni alay porsia do ibana di Jesus jalaha porsiaon na di Jesus do mabahen ibana marlas ni roha manang marhiras ni roha. Ido na nidok na di bagasan turpukta di manogoton naung pahehon Tuhan Yesusi pahehon ni ido na kami rapon Yesusi jala pajongjongon na dohami rapon hamu. Porsea do si Paulus molotung pemate ibana alani na makatidakon Kristusi di bagasan ngoluna pasti paheheon ni Kristus do ibana muse. Ala naukehe Kristus akana porsea di ibana pe pasti do paheheon. Imana nidokna di 1 Korintus 15 ayat 20. Alai nunga hehe Kristusi sian namate. Ibana do parjolo ni akka namoding. Molomate pe ibana ala ni haporsiaonna jalo onna do naubalga sian hamatiani ima haheheon sian namate. Alanido na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Haheheon ni Jesus yan nam mate na tapestaho di bagasan manugoton di buha-buha ijuhon na parjolo mangalehon pos ni roha dihita si ihuton ibana. Ima na taida siya trupukon marhite haheheon ni Jesus na tapestaho di bagasan manugoton mangalehon pos ni roha dihita di sihuton ibana. Mangalehon gogo dohot hatoguo dihita mangadobi hamaolon juparo ng akaparukilon di bagasan ngoluta. Jadi haheheon ni Kristus natahalason di bagasan manugoton mabolokon biar ni rohata marnida hamatean. Imanang berengota. Dakka biara behamatean. Alatakas do taha porseay pabuwa dukon ni hamateani dapo tado muse hanguluan naruri sa liling ni liling na. Makita do honota manginang songon anak ni debata hita bahita pe ikurradedo marsitaunon ala ni Kristus. Dakolan hasangapon sugo si hirimota songon akana porsea hita di bagasan ngulutaw ni. Ikon managam do hita manaon ala ha porseota di Kristus. Jala di parsihohotota manaon si taunoni jala otta do hasangapon diari sugot. Ay Tuhan Yesus pe amanginang jolo dibulus do si taunon asasaha tibana tu hasangapon na. Dakola di hasangapon hita panean alay dohot do nang disitaunon ni Kristus. Molo marsitaunon tu hatta Jesus marsitaunon do nang akka sisian na. Ido bahed dido Jesus apala sumurung ma anak sian guruna manang naposo sian idu na. Molo marsitaunon Kristus hita pesongon akkayan akon na porsea tu ibana ikon managam do hita mga dupia kahaporsuhon doho si tauno kita di bagasan nguluta. Alay marhite turpuk di bagasan manugoton ido bahen di papos rohani apostel Paulus huria Korintus asaradena sida manaon ala haporsiaon na ditu hatta Jesus Kristus. Napaduahon haheheon ni tuhata Jesus di bagasan manugoton mangalehon pakirimon dihita. Mangalehon pakirimon dihita. Sanga do patubu biar manang padilian akasisean dung mate tuhata Jesus Kristus. Di rohani akasisean hamamate ni tuhata Jesus sudah tamat riwayat ni Jesus. Marhite hamamate ni Jesus
inama ujung ni perdalanan ni Jesus. Anggo di rohani akasisean. Idu bahen nakikudok, gabi patubu padiliad do, dingulu ni akasisean dung mate tuhata Jesus. Hape dukehe Jesus manang mulak mangului bana, gabi mulak mamusek pakirimon ni akasiseani. Idu apala na pinasahat ni si Paulus diturpukon. Paheheon ni ido na kami rapon Jesusi, jala paujungon na dohami rapon hamo. Nanidok na nang pemaheu loja hajol maun pardurui, alay anggoroha parbagasani, toktong do di bagasan hay baruon ala makirim di haluaon na manotongi. Ubahenido amanginang, pakirimonido mabahen dang murahita madele monoro parukilon. Pakirimonido patubu semangat di rohata molo mangolu pakirimoni nang pedang berhasil nataula dohonotama kegagalan adalah kemenangan yang tertunda. Ima molo mangolu pakirimonido pe di bagasan nguluta. Tetapi ketika pengharapan itu tidak ada lagi, ido ubahen murah-murah hita di bagasan padeleon. Alanido di hahihion ni Jesus di bagasan manogoton mangalehon pakirimon di hita. Jalan apatuluhon musek hahihion ni Tuhata Jesus Kristus mangalehon habengeton di hita. Di lehon haheheon ni Jesus do tuhita di bagasan manogoton ima habengeton di bagasan ngoluta. Di paingo do hita di parpunguata di bagasan manogoton hita pe ikon na lahomate do. Alanido unang be sailalap pita mamikiri holan ngolu na di portibion. Alay taingot ma, dada hamateani ujung ni saluhut na. Hehe do hita muse amanginang. Ay nunga hehe Tuhata Jesus Kristus jala ibana ma patumona ni hahihuni. Ibana ma buah sulung na parjolo siyan namate na majalo hahihuni. Alanima ikolas marohata diari parningotan haheheon ni Tuhata Jesus di bagasan manugoton. Alanunga monang Tuhani manaluhon hamatean. Dang tartiop hamateani be ibana. Laos doho dohita di pamonang ahita pe amanginang hehe dohita musek diari marsogot molonunga borhat manang marujuk kita sian tonga-tonga ni portibion. Dang marhuaso be hamateani maniopita alanunga dihamonakon Tuhan Yesusi hamateani. Atong ala haheheon ni Jesus gabe diatu sisisianima ujian pangujunan sabindo si taononi laho mangeahi hasonangan na manotong. Ujian ni hapor siyaud doi asalam matoras hapor siyaun. Jadi molorope hapor suhon di bagasan ngoluta taingot maamanginang na diuji do hapor siyota asalam matoras do hapor siyotai maradopon Tuhani. Jala tudos do ngulu ni naporsea na di bagasan si taunoni songon tuhau. Lam jojot diulus alogo, lam hot do urat ni hawi. Dang maroka bonani kalapa di topi ni laut, ala jojot diulus alogo, alay nang pe diulus alogo, imabona ni kalapai, gabe mabahen lam togudo, manang lam toguma ng urat ni pohon kelapainon. Ido na dipatudos na kinad di bagasan nguluta, molo ditodong aka haporsuhonipe perdalanan ni nguluta tadokma. Itu adalah sebuah jalan Tuhan
untuk menguji setiap akan iman kita. Atong dihamuda mangdainang na hinaholongan di bagasan Jesus Kristus. Diaka na porseya, jaminado hahihiyon ni Kristus di bagasan manuguton. Alay dakolan di pahehe siyan hamatean. Alay laos di pahehe tuhata Jesus do parnguluota siganupari. Di pahehe tuhata Jesus do parnguluota di bagasan ngolu siganupari. Alanina parjolo. Ala ni paheheon ni Jesus do jol mana porsea siyan haporsuhon na. Molo masa pe haporsuhonina ki di bagasan nguluta paheheon ni tuhata Jesus do hita siyan haporsuhoni, artinya kita akan mampu menghadapinya. Baru na paduahon marhite haheon ni Kristus mangalehon pos ni roha, mangalehon hagugoon dohot mangalehon hatuaon laho haruar siyan haporsuhoni. Amen. Martangiang mahita. Mauliate madiho ali Tuhan di bata para si roha jala pardinggan basa. Natuktong hupakilalaho kami holong ni roham di bagasan ngulunami. Jala natuktok halasok kami di bagasan manuguton. Dinahuhalasok kami jala dinahupestaho kami ali Tuhan. Hari hahihiun ni anakmu Jesus Kristus nang manaluhon hamatean. Alanido ali Tuhan di bagasan manuguton. Marhite hahihiyummu mangalehon sa dapos ni roha do dihami. Mangalehon pakirimo doy dihami. Jala mangalehon haguguod doy dihami ali Tuhan. Alanido, molo pemasa akahamolon parsorion di bagasan ngulunami. Asa toktok kami marpos ni roha maradopoko. Napahihiyom mudo hami siya nakasitaw noni. Jala na lehonom mudo akapangurupiyon tuhami ali Tuhan. Gabi mabahe kami torus marhiras ni roha. Laho mamuji dohot pasangapon guarmu na badia. Songon Apostel Paulus dihatam na badia di manuguton. Gudang doha maulod dia do pibana marbarita na uli. Alaidang gabi masoho tibana mamaritahon hatami. Ala di boto ibana duale Tuhan. Marhite hahihiumido mangalehon haguguod di bana. Di na mamampukan ibana laho pararaton baritam naulii. Atong papos marohanami di bagasan manuguto na le Tuhan. Songon unok ni parbuwe ni nahupestaho kami hahihiun ni anakmu Jesus Kristus. Asa marhatugun ni roha hami. Jala marhatugun ni haporsiaon. Asa hotami maradupun ho ali Tuhan. Asi maroham di bagasan manuguton. Jalo matangiang pamujion nami. Tarlumobi ali Tuhan sudia karuas ni huriam. Lehon magugo nang semangat na baru. Nalaho madalani akaryari ni nguluna nang pinasahat mo. Asahehe na sida tutu ali Tuhan. Siya nakaparsorion na niadopan na. Tarlumobi toktong na sida mangasahon huaso dohot hagogoom mo. Lehon ma hamamalum niya ka sahit. Tunatongod di bagasan parsahito na karuas ni huriam. Na adong di rumah sakit, dohot na adong ditongan ni bagas na. Homa na mamasumasu na sida, marhitya kasipanganon ubat na pinangan na. Asaido tutu dalam mo laho, pamalupon na sida siyan parsahiton na. Akan adong pergumulan ni ngulu na manosak ngulu na ali Tuhan. Hupasahatami tuadopan mo. Asa homa na madongani na marguguihon na sida diganup akan na masa ditonga-tonga ni nguluna. Sesana sa dosa namin na gudang yali Tuhan, asa tung badia hami diadupan mo. Di bagasan Kristus Jesus, martangiang dohami tuho. Amin.
Tapuji matuhatta marhite buku edde nomor 14 ayat sada dohot tolu, laos tapapunguma peliatta tujolo. Litoniku nonge Tuhanmu nunga di tabang doba luwatoru las maroham ay martua mahom Rabdo Jesus mangalumahom Rabdo Jesus mangalumahom Burjuhon mangalumahom Dosata jalan tabang Tuhan Yesus nonganos marohata itu hatai Taidehon ayat sada. Aletoni gunung Tuhanmu nunganita paduka luwatoru las maroham ay martu amahom Rabdo Jesus mangalumahom Rabdo Jesus Berjuhon mengalu dosata jalan tabang Tuhan Yesus nongatam os marohata itu hatai Pinuji madebata amani Tuhata Yesus Kristus. Arion, sian godang ni asini rohana. Mari hite hayon Yesus Kristus sian akan namate. Asama pakirimon na mangulu kita. Atik pesodung di idahamu ibana, dihahulungi hamudo ibana, nahinah porsiom muna, nangso di idahamu ibana nuaing, gabi Maria iya dohamu, di bagasan halalas ni roha naso tarhatahon, jalan atongam, gabi jalo muna do ujung ni haporsiom muna, ima haluaun ni todimuna. Asa hutada ibana dohot hakugoni ni ayon nai. Rodi hasasar tu akka haporsuhonna.
Dinagabe sa pangalaw au dohot ibana di hamamate nai. Anggiat saat au tuhayon nasian angka namate. Tatangya kumapiliat to tuadupan ni di bata martangi ang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silolehon na dinggan do na saulibasa na mauliutus. Hupasahatami masyan na nilehom mitu hami pilian nami tuho. Say jalo may gabi wap na husus di julum. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pilian non pati bulhon harajaon mu dito nga to nga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dim. Asalam hutadahami gudang ni silolehom mito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ra mahita mangidohod di tangiang aliya manami. Aliya manami na di banua gijang. Sa pinurbadia maguarmu. Sa Roma harajaonmu. Sa saut malomoni roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami di dosa nidongan namardosa tuhami. Unak kami togiho tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Ay hodo na puna harajaon. Lo dihasangapon saliling nililing na. Amin. Asini rohani Tuhata Jesus Kristus, holong ni rohani di bata ama, dohot parsauran nito di purbadia ma namad dongani hita saluhut na. Amen. Horas madihita saluhut na.